Gath y clwb ei sefydlu 10 mlynedd yn ôl gan cyn Cardiff Devil, o'r enw Ed Patterson, Eddie's Eagles, fel oedd yn cael ei alw adeg yna. Rhyw chydig o flynyddoedd wedyn, a dawodd Ed i fynd yn ôl i Canada a sefydlu'r y tîm fel the Cardiff Eagles. O'n i chwarae roller hoci pan o'n i'n 12, a felly nes i benderfynu pan o'n i'n y brifysgol sy'n ni'n cychwyn dechrau chwarae ar rew. Nes i symud lawr i Gaerdydd, a wedyn dwi'n chwarae efo'r Eagles ys yw 6 mlynedd felly. O'n fi'n 6 blwyddyn oed. Fi wedi gweld Mighty Ducks movie, so ers gwylio hwnna, fi'n jyst moyn chwarae hoci, so na pan fi fan hyn. Mae yna rai anifiadau yn digwydd. Oedden ni'n poeni am un o'n chwaraewyr ni mewn gêm eitha diweddar, i'n meddwl fod ydi torri i wen. Oedd y tîm i gyd yn gorfod mynd i'r sbyty hefo fo, gan mond un minibus oedd gennym ni. Ond ie, mae'n rhan o'r gêm. Felly mae pawb wedi arfer lot o gleisia, torri esgyrn a dannedd a digon o waith. From Toronto, Canada. Joined the Eagles when I came across to Wales 2 years ago to be with my wife. She's studying in med school, so the one thing I said I had to bring over with me from home was my hockey kit. Wasn't going to leave that behind, and thankfully these guys were here playing, welcomed me onto the club, and I've been playing with them ever since. Da ni bod yn chwilio am chwaraewyr newydd. Mae yna scheme Learn to Play dal yma yng Nghaerdydd. Mae'r Devils yn ei gefnogi yn fawr, felly maen nhw'n annog pobl i fynd lawr a trio hoci am y tro cyntaf. Mae yna gyngrau'r elite da yma efo'r Devils a tîm a draws Brydain i gyd, felly sy'n annog rwy'n i ddod lawr i fama i watcha the Devils yn chwarae am fod mae'r safon mor uchel. Mae newid droi hanner nos. Yn ni'n marfer 11 tan 12 bob nos Iau. Felly newid cawod a gwely. Wedi wan, trio codi bore i gwaith.